Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu mari kita saluna. Asata mulai para minggota, jumulu mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marhiti deta sia buku ede nomor 225 ayat sada rodi ayat 2. Marah hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tordi porbadia, natu mapalangit dohot tanah on. Amin. Hurajumi akasitaonon na dihasyanganon, hirana suara do martibakon hasangapon, si papapataron na tu hita sugut. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan. Sailehom madihami ha porseaun na mangulu. Asat tong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Toppa marohanai yas di bagasan hami. Jala pay baru rohanami. Jala pasitong. Say pahot maha porseaun nami. Asahot jala sonang rohanami, marningot naksonang naksesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Oh
Ikak nipatik di minggu ta selerion. Yedek do sian buku sada Korin bidu 15 ayat 50 songonom marido isi. Ope hamu akadongaku na hinaholongan marsihohot jala somuba-muba mahamu jalan sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani ay diboto hamudo dang magopo halo jamu di bagasan Tuhani ido na atong rak mangilogu ko mahita tua dopan di debata lau mangulaho pati nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na bartu pati mi amin. Maret de mahita. Tatopoti marusatta tuadu panidibata tapaudupi maruhatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar para siroha jala pertaluk niroha jalan nabonar doho. Saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sese masudido sanami dan ngadong nahupangasahok kami dukun niasi niroham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahu pangasahok kami tujulum. Dibaheni, pasonan jala apuli marohanami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lasu tabigima baga-baga ni depata, taringot Tuhan saan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hoa umarhite sian akadosam. Jalanunga di lojai hoa umarhite sian akka hajatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosyommu ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapum mari debata nari gijang. Amin. Maret de mahita.
Hata ni debata nagabi turp epistel di minggu tesedarion imana tersurat sian poda bidu saplonom mamuk kami sian ayat saplonom saat rodi ayat 20 tajahama marsikacorin adul dodu menggan mangomo hapistaran asasere jala tagonado mangomo roha hapatason asapera matua gijang ni roha do patujolo ni hacepolon jala hati buan di diri patujolo ni hati nggangon manangise na marati-atihon hatani debata jupangan nadenggan jala halak na marhaposat tu Jahoba maruli tua ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan au piopsa amin. Mari demahita taha tidak kumaha porsiaw tay sunguna hina tidak kunidong atas sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosa natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman ani tubuhon ni si Maria nagabi-gabia satur di purbadia andorak suhabubuan ido tu hatta na tu mau na birnit di panguhumon ni selatus nama terpajar di bana di hau pinasilam
na tua tu banotoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluho na manai tu surugo lahudul tu siamun de bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosa ni disibai bana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au korsea di perbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dot dihasesaan di dosa dot dihatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate dot dihanguduan na surasuda amin. Tabege ma ede puji-pujian sian kor Emmanuel.
Salam, amanginang. Tabegema teting ni huriat tadi minggu tasadarion ima minggu tanggal 23 Oktober 2022. Na perjolo guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu pasapulu siahon dung Trinitatis. Lapatanna hastulu sadaon ni debata. Topik minggu manaon na porsuk songon si ihuton Kristus. Na paduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. B. Setelah memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Napatuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriat tado secara live melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah harian. Domutusi di pangido tuganup ruas nasoboi marminggu di gereja alani persahiton manang lansia asa marminggu madijabu maddohoti video streamingi. Napapaton pertanyaan wek di gereja dohot melalui streaming YouTube. Hari Rabu tanggal 26 Oktober tahun 2022 di Patu Pahuriat tado pertanyaan wek maringanan di gereja. Nah dihasuhuton ni ruas dohot parhalado wek 2 masuk pukul 20 WIB. Pertanyaan non disiar hodo secara live melalui YouTube. Di pangido tuak karuas nasoboi rotu gereja asamat dohoti pertanyaan ini melalui streaming YouTube. Na palimao si di Patupas Sinode Godang HKBP paunopulu onopon di seminarium Sipoholon tatangnya kema asa denggan merdalan sinode. Na paunopon kegiatan pendeta resot. Di minggu sadarion borhak do uluan ni huriata inang pendeta Rentinay Baho STH Marhobas Tuha KP Singosari rap dohot punguan kor estomihi. Napapituhon pelian bencana. Songon namasa bencana lalo suhul di Tapanuli Utara di Tiki Nasalpui. Ubaheni hari Minggu tanggal 30 Oktober tahun 2022 patupaut tama marpelian bahen pangurupiota tu korban bencanai di Minggu pagi sada sahat tu malam. Napawaluhon bajar makanan. Hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 di Patupa Seksi Paropuan Huria HKBP Raja Walido bajar makanan. Umbaheni asatalehom marohata laho manuhor bajar nasidai. Napasiyahon dadanat nasorang. Naparjolo na di Rabu tanggal 10 Oktober 2022 di basa-basahot tuhata dosa danak bawa di keluarga Tito Hutajulu inang Dokter Dwi Igan Boro Ginting. Alamat Perum Gria Raja Wali Sakti Blok B nomor 3 W2 Hipasdo dan Naki Suang Soni Natorasna. Napaduahon na di hari Sabtu tanggal 15 Oktober tahun 2022 di basa-basa tuhatta dosa danak bawa di keluarga Joshua Silalahi inang Uinda Boru Marbun. Alamat Jalan Sekuntum Raya Perum Sekuntum Garden Residen Blok C nomor 7 W3 Hipasdo dan Naki Suang Soni Natorasna. Napasapuluhon ruas nahona RPP mamuk minggu sadarion hona ruhut permahanion pamisangod do keluarga tetap lumbaturuan inang borhuta soit. Alamat Jalan Sentosa Blok D nomor 6 Weksia. Siala marahasohoton yanakon nasida naso makatidakon hapor siaon dope ima rijal lumbaturuan tunaso sahapor siaon dohot tita. Napasap busadahon ruas natabba mamuka di minggu sadarion gabi ruas nabaru di huriata ima keluarga Handrie Marswan Situmeang inang Irma Luciana Sari Boru Tambunan dohot 2 halak yang akon nasida Ropid Dasian HKP Pekanbaru Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau tinggal nasida nuaeng di Jalan Bundukandung Komplek Ruko Abinaya Residen masuk tu Wek Walu tatangnya koma asagabi ruas naburju nasida. Napasapuluduahon naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma anak dohot boruni huriata ima Luddu F simbolon SSI anak ni Amata Hoklan simbolon tubuh ni Inata Priska Haryanti Tabun Saribu ruas HKBP Raja Wali Resort Raja Wali Distrik 22 Riau. Dohot Orwana Erin Majeli Boru Hutapea SSI
Boru ni amata LS R Hutapea, tubuni inata N boru si hobing nahinan, ruas ni huria game ision, Bagan Batu, Resort Bagan Batu, distrik Sia, wilayah Sada. Nah, sudah dipasu-pasu di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 pukul 10 WIB di HKBP Raja Wali. Napa 10 toluhun. Selamat ulang tahun. HKBP Raja Wali pasahaton selama ulang tahun ma tuhamu ruas ni huriata nang nasoruas dope. Nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Mamu kasihan tanggal 10 pitu saha tu tanggal 20 tolu Oktober 2022. Hatani debata tu nama ulang tahun mandok melihat mahamu siala saluhut nai aido dipangido debata sian hamu marhite hite Kristus Yesus. Sada Tesalonika ayat 5 ayat 10 lalu. Napa 10 paton hata mauliate. Pasahaton ni huriat tado mauliate tu sudah ruas ni huria nang nosor ruas dope. Nang pasahaton pelian siganu minggu, pelian pertangyangan keluarga, perpuluhan dohot hamolateon songoni nang pelian tahun. Malu adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon boy malangsung dihubungi situa wek di konsistori. So ni masaha ni titingta di minggu tasadari namang inang Tuhan ma namang gohi pasu-pasuna di tasaluhuna. Tai bigima ede puji-pujian sian Korama Gideon.
Mari de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha ima mangaramoti akati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas marita saluk namanginang. Hatani debata di parminggota sadarion tarsurat mai di surat padua hon natinongos ni Apostel Paulus tu si Timotius bidudua ayat sada sahat ro di ayat 10 tolu tauma naporsuki humokop Kristus ope ale anaha margogo maho marhite-hite asi ni rohani Kristus Yesus. Jadi Nabi Negem sianau diadopan ni torop sitidangi ima pasahat tu hala kaposan aka natao mangajari na asing gabe dongan manaon haporsuhon mahong songon parangan nadinggan di Kristus Yesus dang olo alit parporang tuaka ulaon padaraman asa halomuan ibana di namar suru ibana nang namar siadu pe dang dipartupali ia sotigor para lo onnai ikon siula haumai jumolo taruli di parbuena atusi nahudoki ai lehonon ni tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai paingot-ingot ma Yesus Kristus naung dipangulo siya nakanamati nasian pinopar ni si David hobar tu nahubarita honi alani ido au manao na porsuk pola tarate songo siula hajahaton alaidak tarate anggo hatani debata dibaheni benget dorohaku manaon saluhut nai ala niakana tarpilit asa dohot nasida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus dohot di hasangapon saliling-liling nai haposat dohataon ang godongan na dohita tu hamatean dongan na manang hita tu hanguluan ang go benget hita manaon rap mangarajai mahita sogot molo maswadahok kita dohok maibana maswadahok kita so haposa pehita tong do haposan anggo ibana ay daktar swadahosa dirina ido sahatna hiadora tabigi hata namandok dang mago yanggo nadinggan itu teh manginang dang mago anggo nadinggan ale molo nunga tarhirana somar balos nadinggani tu maju ni roha tu masogo ni roha gabe tadok ma godo HP nadinggan nanulahon salilingon ditiki ro balosna dohonot tama
dang mago HP anggo nadinggani. Ayo las rohata disi aladong balosna, aladong parbuena, aladong pakorhonna, aladong nanitapu disi, aladong naginotil disi. Batahe dang mago HP nadinggan salilingon nahubayni. Alemolo nunga dang adong balosna, manang balik sana balosna, manang daos yang pakirimoni, manang daos yang na saini surah-surah di bagasan roha do pikiran, roma hata tamandok, mago do nadinggan. Ya ada mana dinggan salilingon yulahu tuho, hapi dang adong labana. Ya ada masih burju-burju iba tuho, hapi suadong balosna. Ya ada mahape niat ture hokko, hapi soboi di beko sonang roha. Ale molonunga roh balosna, roh hasilna, nitapu mai dohonot tama. Om mahape tahyaki, setuani mahape se burjau tibana, ai di balos dingo tibana do hape au. Ai tuani mahape salelingo ku paratate hokimana, ai se diingo do hape au. Paju pa kami di sada inganan Victor ibana do parjolo mengguitau siak do inang, siak do bapa, siak do isir tehamu iau do nani rupamu tiki. Ayo do teroma roa uya mang tebune las roha iru teh mang inang bau nang jetong hirana bakol hau mangalus iru teh iru kan iru gak jauh-jauh itu dari kehidupan kita. Memang itulah masih kita masih mengukur semuanya dengan sebuah pembalasan. Kita masih mengukur semuanya dengan apa yang harus kita terima, apa yang mau kita dapatkan dari apa yang kita perbuat dalam kehidupan kita. Molo taulah nadinggan, nek makirim mahita neng dapota nadinggat tong. Ale molo taulah najat, molo roh hasilna najat, dang tasol-soli ulot dan najati. Kabeta tabai do akka sidalian nasing mandokon hubay pesongoni ala sedi guturi do rohado pikrakku. Enggak mau kita enggak mau menerima hasil dari apa kejahatan yang telah kita lakukan. Padahal kalau melakukan yang baik kita maunya menerima hasil. Wido bain na Roman waeng Apostel Paulus mendapatkan si Timotius jalalas tuhi taman waing dido ibana dos Timotius alea naha margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus margogo maho ninna alanyaha na niulami belum tentu songonna pinikiramu naong niulami belum tentu jalo omuan non balosna sianna pinasahami. Irut. Si Timotius taboto do manginang anak rohani ni si Paulus doing. Di partudos ma jal ala si Timotius si songon sada pangula di bagasan huriai. Di tonga-tonga ni huriai. Hido bain na adong do halak naman dok. Swadong api dia peba na siaron swadong na buisi ngoton tunan sadanari di do anggui de ba na gudang ngado si ngoto siani itu aida harus si tiron aina musero tuka itu gudang do si ngoto siani aida harus si tiron inna ale mutun nolotu nasingai anggoi pang saya hui ngok do torusi saya hui ngok do terus pambenan nai jala ido HP si tiruan. Memang ternyata kalau kita sudah suka semuanya dikali 0. Itu teh mangina semua dikali 0. Kalau kita tidak suka maka kali 1, kali 2, kali 3, kali 4, kali 5 sampai kali 10 pun terjadilah kali-kali. Tapi kalau kita suka las HP kali 0 nama sudai. Itu bukan hanya di parhuriaon,
di paralea pesongoni do. Ala aleleta doi na sumurung, ala dongat doi las bohape pangalahoni kalinol doi. HP do kojol ma taringot tusi tak porsiang tusi. Ai dak songono pangalahoni. Ai do. Manado pun anak kota pesongoni do. Ala nataida di jabu burjura nakota nataida di bagas mula ibana say salom minado molo manuktuk jabu salom ninna hapi Roma laporan sia guru songono do hapi bana di sekolah Roma laporan sian masyarakat songono do hapi bana di dongan nasa parmiaman ala dak songoni nataida pasti kita akan mengkalikan nol ada mungkin buktina itu buktina nah Allah dora terjelungi. Ketika saya menonton TikTok tadi malam, wah, jamita tu marsuk dapi honoraku. Ini seorang anggota Polri yang ketangkap dan sedang diproses sekarang. Roma bapak na tangis-tangis. Nah huboto anak kok kudak songoni. Nah terpaksa durana mangulahoni. Nah dipaksa utus pimpinan nadoran bana songoni. Mulai mencari kambing hitam. Mulai mencari kambing hitam. Allah nadidana yang diasuhnya, yang diajarinya bukan seperti itu. Yang dilihatnya juga bukan seperti itu. Gabe nang di kalinol, anak songoni anakku. Sudah itu kita songoni. Guru pun seperti itu. Kalau dia sudah suka dengan satu murid, pasti dia akan menyayanginya. Mungkinkah karena pintarnya, mungkinkah karena baiknya, kita nggak tahu. Dan semua hal aspek yang ada di dunia ini pun seperti itu manginan. Hidup baina di son Roma Apostel Paulus paingoton si Timotius hati-hati. Margogo maho. Unang gabi terrobung. Molo adong naso makalo mohoko di tonga-tonga ni parangoluang. Adong do na marlomoni roha, totu adong do naso marlomoni roha. Ido na pinaingot ni Apostel Paulus tu si Timotius. Itu seimbang. Ada keseimbangan dalam kehidupan. Ada keseimbangan. Tidak mungkin 100% suka semuanya kepada dirimu. Masih ada saja yang tidak suka. Ali margogo maho. Unang alani naso marlomoni roha tuho gabi tading ulau nadengganan pinasaha ni debata tuho. Amin. Itu. Unang alana sogo rohani jolma tuhita gabi tarabba ma akan anaing silahonota songon parangan ni Kristusi songon siuton ni Kristusita. Ma bisakah kita menentukan semua dunia ini senang dengan Yesus? Tidak. Tak semua orang suka sama Yesus. Tidak semua orang suka dengan pengajaran Yesus. Ada saja penafsiran, ada saja penggalian. Alan yakanam somarlomoni rohai magabeta rabat ulaon ni Kristus di tengah-tengah ni purtibio. Daong ngamanginan. Dang tarabati. Dang arong naboy mga bati. Sogo petahor rohani ala parisi tu ibana ala didongani bana akapardosa hudul mangan tetap do diulahon ibana tetap do dipasa ibana holongi ido na pinaingot ni Apostel Paulus tu si Timotius nang apalagi matuhitan waeng na ubegi hata ni debata dia palatikyon. Tentu ada saja orang gak suka dengan kita, tapi jangan ganya gara-gara tidak suka terhambat kita untuk melakukan kebaikan. Tetaplah lakukan kebaikan, tetap kerjakan kerja kita. Dahinkan dahintu, kudahinkan dahinku. Ulahumma ulamu, ulahon ulaku. Itu kan amangina? Itu. Ta ulahumma. Lo ma diulahon ibana sogoni rohanai. Alai, tetaplah kulakukan, ku perbuat yang terbaik dalam kehidupanku. Tetap kulakukan seperti aha na pinasaha ni Kristus Yesus Tuhan. Asa songon-songon na dok ni turpuhoto hita manaon na porsuk songon si ihuton Kristus.
godang akan porsuk alam manguton Kristus ita sia sogodo akan mandok nasitong itu kan sia sogodo mandok nasitong sia sogodo akan mangulahon naringgan olo do edokon atau emak Muhammad nabadian Israel terus dudinggan parulon nih itu manang toy mak pencitraan doi ena musik toy mak nanem patama-tama doi ina musik banyak saja yang tidak suka unang maju tu hita harus tu Yesus pe sahat dosongoni itu tekan nama ina nggak semua suka dengan apa yang dilakukan oleh Yesus ale margogo di bana ala nong ido persuruan ni di bata tu ibana laho pauluahon jolmai asa malua saluna jolmai tolu manwaeng digobarhon Apostel Paulus tu si Timotius bohado hita carana manano porsuk na parjolo di partudos mei songon aka na di bagasan parporangan manang prajurit dang olo alit prajurit manang parporang tuaka ulawan padaraman asa halomuan ibana dina marsuru ibana lapatanna ikon hibuldo aka nasinurui tu parporangani tu tok tangani mengulahon ulonna dang boleh ba itu molo parporang ninna leba sotik mati mak itu kan leba sotik mati mak dang anu karena dang teliti bana dang pitor hicah-hicai bana atau mak mati mai bana tenang amanginang kalau yang di Jawa sana lihatlah itu kan di Jawaan meradu orang-orang petinggi pemerintahan itu pun turut do menghalang-halangi berdirinya sebuah gereja tapi jangan takut 2 atau 3 orang atau lebih berada dalam nama Tuhan di situ gereja ada amin iya jangan takut gitu dia ubrido bain na di son di gobar homa songon parporangani mana ngahape na masa tetap kita akan melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan songon sihuto Kristus kita ulah homa terus molotung pesipata marungutungu tita wajar manusia molotung pesipata patu bek kita wajar manusia songon naka ine ido kan hu do kerejo tanganna hu do kerejo pamanna ido kan ido dah selalu do memereng akaina mulang hu bereng akainon hu do tanganna mana hu do hu do kerejo ale tuntas susudei tuntas do ido kan sedari hamu jo tuntas do kan tuntas do berbahagialah ido tuh kan molo tumpe nengel si pario membigi hatamu ale tuntas dulu kamu ini kan ya nampak memanujang tahe rarak do iso piring rarak do iso naha tapi tuntasnya semua ini kan sogo peroha mamereng setrikaan menggunung belga pedat dan kondang adong na terperbagaon belga tano mo dusune alai hu kerejo hu do patu bebek saya dusudi ai gorna pihak kaina itu kan itu makana segejang umur maham kaina amin Iro tuh mulai do kosongan terame mahamu. Iro. Mulai do kosiga jangumu ramen. Iro.
Jadi bekosongon ini jangan mau kalah dengan sesuatu hal yang kita rasa menjadi ada pengganggu. Itu salah satu contohnya. Pengganggu itu. Jadi akap prajurit tokado losok. Ini dah. Maulah karena akap ala anak ni polisi bang. Memang sobinoto be etiki dana peba mulai sedada di mai kodungo be jep opat pagi di bapak ni boka. Jawab bang kau maraton inna tahe modok do peba ngikon maraton ni be na rohani ba do songoni kan. Tapi ternyata dia mengajari kedisiplinan. Karena apa? Ya memang harus seperti itu. Akan anak itu perporangan harus disiplin. Gitu mangina. Akan anak yang memberitahu hata debata disiplin. Harus ada yang mau dilawan dalam kehidupannya. Dilawan dialog malosok niroha. Sifat tubuh do losok niroha hata manginang. Tubuh do losok niroha. Nakingan jujur aja. Atar losok dorohku nakingan ngotsian puduman. Jujur re. Saya romai nang padita saya dokon ibana ma. Nang minggu siap ko ngajak pigon. Hirana losok rahku. Alai martangnya Tuhan. Pasar losok ni roh atau hari minggu nat hari semangat doa. Tapi hari Sabtu sona apena ina raku kan. Ido. Sona apena sona hari Sabtu per minggu ku hari Minggu do naraku kan. Masa gawe ko hari Minggu losok raku. Ido ula-ula ni si polisi. Losok rohata. Alikon nyalo doi di kantongan mai buah-buah mai ido mai nagudang akajolma molo tumpe modo ibana morum ibana di permingguan di toton ibana mai toy mai si alana dialo losok ni rohai ido kan ido songoni ido ikantongi mak losok ni rohai amanginang. Terkadang kita timbul rasa malas, kita pun tertimbul rasa malas, sangat pasti akan muncul tiba-tiba rasa malas kita, tapi lawan dengan doa. Tuhan berikan semangat dalam hidupku. Amin. Iya, berikan semangat dalam hidupku. Mulak musi songon contoh Tuhan munak ini. Berikan semangat menggosok ini air tong. Lu jatangan, lu japamangan, patu bebe alai sae. Mok dohamu kan? Mok dohamu tong. Ido diperdagi ku doha lu jauh ni kan ido kan? Ini diperdagi kodo. Olah mendapat tu bulan 12 dang bube terpakai na bulan 12 na tari be. Dang bube alalnya diperdagi kodo na lojai. Ini kan. Duk saya loja lopami mangan lopa tolor mangan. Ini laku do sudi sepangan kan ini tahe. Kosong ini hitai ko laku do sudi. Nang pegudang tantangani iko laku do sudi. Karena itulah kita taboduti masudei. Alana naung ima turputa sebagai halak Kristen. Iko manau na porsuk mahita ala postor hata di pargugui di bata rohita mangalo salune. Ni dongana ni de bata rohita mangalo salune. Amang inang natwari hujamita hondope di punguan lansia do di pongana poso.
Nang pinilikmu hami Tuhan, gabe parangammu, gabe si ihu toko di tengah-tengah ni portibion, ubaheni Tuhan, margogo mahami ni bagasan ho, laho mangulahon sudina ni dokmi, mamaritahon berita asin ni roham holong ni roham, di tengah-tengah ni portibion, sadok perngolon nami Tuhan hibulma, hupasatami horal lao mangulahon hatam nabadiai. Marhite nakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhan ta marti nomor 216 bu mata pasa peliata.
rimba hita jongso. Tatangya koma piliata tu debata amar tangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadenggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam dohon di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehom nito hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaommu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa damai jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondako Tuhan di bata mabohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Hora selamat hari Minggu Madita Salut Namanginang.